karibu na kwigura semambia bono biri babete bagukwana lituko rigoro na mono twigure nkwana yo murayo mukuru bwense okurukunga Uhuru Kenyatta na boigo twategerere nkwana yo murayo bw'ikiama gya PLP Martha Karua na boigo twategerere nkwana yaye umurayi w'ikiama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka no mwelio twategerere nkwana yaye y'umurayi w'ikiama gya DCP Rigathi Gachagua ase studio semambia bono buna nagotebe ni gonde nabageni bane togendete ko batukuligereri ningikeli kegendete ngana yechisemi nigo yabwa tumuliro nabo igo nigo na enyora ase gazeti ya The Daily Nation yakira kwaniranga abali mwekira ko bakwirana ase skuru babeke chingo corona korabana bamanyire kobara nabo igo bamanyire koba bagosoma orunoro botirulia nagotebya rule ase gazeti ya The Standard Daily Nation page 12 asbagoteba ngagwikira boniga assessment yabage okorwa nigo yanyora abalimu usisi gisukuru kiri cia pre-primary bagoteba abana bagonyara ko bagosoma nigo barabense ya 10% anamono mwanchu muliringo kwana bale ebibao biribiroro anamono asina wako babago kwanera igoro yechisemi yechichinyi cha CBE nabona twabere togo chikwanera gaiga ase studio tagete ndigerelie ase egazeti ya The Daily Nation nebwa tumugano ole ase page ya 5 kabere ase ko bage kwanera igoro yo murayi bwense Dr. William Ruto na nigatebrenga tak abarai bonsi pibale ase ense ya Kenya na bakunyara ko bagakoranga na ikaranse se ko kolemire mona barabukolendo tebire ta kolegasi na Rigathi Gachagua senye nchukilia goteba garo mukabira nabo igasanyara ko bagakumubwatania no muntu ko baga abantu cyakere Amos Kurmuino Galia inenkwana y'umurayi Dr. William Ruto Dr. William Ruto nero bwato sio ko chora inago kolegasi nere kiagera nero kura serikali bono igenda wonete goteba ngeringa ba Kenya basabe buya bamo barolenki ngai baramu beke kiagera karo chikuro chiko era 2027 aba Kenya ngo beka baro muntu rara serikali William Ruto tagutwara ubusigo tagutwara chinguru cyoko control ngoko ba kera njoma tano yomo innocent nyengene tenga indi William Ruto ese ko vendera ni tabie yokora serikali bobe yoko tabia ba Kenya kene yosi asibunere nero we akere kura igombwato kugena nga William Ruto lego chikobo 2027 tigangira nese Mr. Sami wategerere umwe urayi ukurukuri Rigathi Gachagua samatuka bwango o kera onde bwensi uli akoranga batali kuigwa nere kisiasa igakumuruka musaliti wa jamii na ande uimokote banga uyu tabwene tikonyore kirugo ebinte kamine binigo byarorekane ko rokyumurayi bwense nga omokonyo yo mukoroni gakororekana ko bomuntu urumukabira andata ko walerenga neyega kurwase Amos bunanye beka okoligero likwane nkolinga njitindara Rigathi Gachagua magoza akorete asogoteba ngoyo taisaini murayi nabwate busibuli bwokoeresa nga according to him taisaini murayi so yo aleta rulite lya okwana taisaini murayi abantu bayo sikuligero minister Luku igabwate chi meeting butukona mugaso utigire ministry ge kwauraga iga bintu bitari goko igale Meru East igagoteba nga intubuna abantu ba Meru East abana abantu bakubukina William Ruto ande kero tete tabanga Rigathi Gachagua nere bweka okari ukwane goro yobukabira talizateba no murayi bwense nero teba na wata nero busibuli bwo gatabasinjo na bamuruche nande gentu kiningeringa ki William Ruto gatabanga umuntu atakole gasi nere na kwante gabunga na akora nonde bwense lakini aze oyonde umuntu kuri Gachagua mbakorete mbakura ine inkinda gete koreso umurayi bwense is a unifying factor ekero ukia yoga is a unifying factor wana kera gusigirigeti umate yani gusukutu ko tuara chita bauti chia kisiasa no mheshimiwa Rigathi Gachagua eyeteri acha ya itokumanyanga William Ruto montago kiakwanda kugwake nere intuti acha ya itutelinga William Ruto ngoyo babwatana tenere intu acha ya itubuno mokenya intu te korenga William Ruto na fix the system ya education chi capitation injaji ete school William Ruto chi para chi tumbu ya chire bichi bona bribes chi akaira and other things eni ya ito amangana intiro bulendi bwitu bwime au chikuni chi arusiro eyunere intu tutete ko umonta ko bona acha ko boli innocent ga yakoire ako muchake gotara ne intu